bizana usanga abantu iyo bahuje umutima n'inama baca abagenzi abavuga igiswahili ne bacavuga bati nabajama. Murazi igituma ntakuyisha pona amafilme none ni kwera umujama ntabwo umutinya ngo umuvugisha wambere costume kwera ari mu blaza wacu mumukorera mashini gake. Convaincu que l'une des plus grandes richesses du Burundi est la jeunesse de sa population, le président burundais son Excellence Evariste Ndayishimiye a fait de l'autonomisation socio-économique des jeunes la priorité des priorités, car il n'y a pas de paix sans pain. General vyakomeye kabisa tuzaniye izindi nkuru nshasha muribuka yuko vyabaye nabi. Sous l'initiative de son Excellence Evariste Ndayishimiye, président de la République du Burundi, un programme d'autonomisation économique et d'emploi des jeunes, PAEJ en sigle, a été mis en place pour appuyer la politique du gouvernement du Burundi en matière de la création d'emplois afin de contribuer à l'amélioration des conditions de vie des jeunes chômeurs diplômés à travers la réduction de leur chômage, la lutte contre leur pauvreté, la promotion de leur emploi en favorisant leur insertion professionnelle pour stimuler la croissance économique du pays. Une banque d'investissement pour les jeunes BIJ en sigle a été également mise en place, dédiée au financement des projets de développement initiés par des jeunes organisés en associations et coopératives ou en entreprises, en vue de réduire la pauvreté par la promotion de l'entrepreneuriat au sein de cette catégorie importante de la population et ainsi garantir un développement durable au Burundi. De même, un fonds d'impulsion de garantie et d'accompagnement, FIGA en sigle, a été mis en place pour leur faciliter l'accès au crédit bancaire. Kubera iki nzoguma nitwa umunyamahanga mu nyuma rero narabonye ko bindenze kabisa ntangira kubaza babazungu nyene nkababaza nti mbega mwebwe nk'umuntu ngaha kugira ngo atere imbere mubona yotera imbere gute muri iki gihugu cyane. Rero barangiriye akabanga baravuga nti natwe ibyo dufise twabikuye iwanyu za Somalia za Congo, nimba rero wifuza ko wotera imbere uraraba ugende iwanyu ugende gukora iwanyu hari ibikorwa kuko natwe ibyo dufise ngaha biva ngaha ni intebe cyangwa imbaho ubona ngaha dukoramo ibintu tuzikura hariya muri Congo tubikura hari iwanyu. Canangira rero gukunda iwacu no gukunda uwondiwe. Kungene ubwo burimyi hano mu Burundi bwotera imbere umurimyi akaronka umwimbu ushimishije. Twebwe dukoresha amadrone mu gufata amasanamu y'indimo ahantu umuntu atunganya kurima canke yiyumvira kurima. Aya masanamu tuyafashe tukayiga neza tukayakora neza ku buryo dushobora kwerekana yuko iyo si koko umuntu ashobora kuyirima. Urukwavu mu mwaka ruvyara 6 kandi ruvyara 5 kugeza ku 10. Umva rero muri ico gihe nico gitungwa duca tubona yuko gica cunguka cyane kandi kikunguka mu mikoro make y'umuntu cyana kosomye ibintu biki. Twahereye mu byo korora, twahereye mu byo gukora akazi k'ikiyede, hama tukarondera amahera, turose amahera tukagura inkoko tukayishiraho, tukagura urukwavu tugashira ngaho. Ama rero niho twagiye turaduga gushika ngaho ari naco gituma twaciye tuvuga duti gato karakura. Mwihangiro dufise burya inkwavu twebwe ntituzidandaza. Inkwavu twebwe tuzifashisha bene igihugu. No kuvuga twagize chaîne solidarité, no kuvuga wewe tuguha igisuguru n'ikinyama. No kuvuga ruvyaye 6 aca dusubiza 3, adusubije 3 nawe izindi 3 akacaho ubundi. Ubuhinga bwa none iyo bunyaruka mu gihugu, iyo bukoreshwa cyane mu gihugu, igihugu gitera imbere binyarutse cyane. Icambere no kumenyesha runo rubuga Gasape SN jewe ndarubona ko ukiza cyane ku gihugu. Runo rubuga rufise ico no kwita ama features arenga 800.
ayo majana 8 yose ubundi iyoba nari umuntu abishoboye muri kano kanya features imwe yose ni kuvuga ngo option imwe yose yaba n'imiburiburi iriko abantu bayikurikirana batari munsi ya 50 n'imiburiburi kuko hari bijanye na message na karorero hariho GASAP Help Center mbega abantu bariko barikoresha bagize ikibazo hari bijanye no guhamagara ivyo byose biba bifise abantu bariko barabiraba icyo rero ndiko nakubwira no rubuga ejo canke njya yejo mbona ruhaye akazi abantu benshi cyane. S'étant approprié depuis longtemps de ses valeurs et de ses visées, la ratification de la Charte africaine de la jeunesse était une évidence pour le président de la République. Ce fut acté le 9 janvier 2023, jour de sa promulgation par décret présidentiel, une décision politique unanimement saluée par tous les collectifs des jeunes et des partenaires au développement. La ratification de la Charte africaine de la jeunesse est un geste historique qui résonnera longtemps à travers les générations. Partisan de la non-discrimination des jeunes et pour mettre à profit les nombreux talents et connaissances des jeunes burundais, le président Ndayishimiye prône la nomination des jeunes à différents postes de responsabilité. Dans le même esprit, l'ami des jeunes n'hésite pas à confier la construction des infrastructures publiques à des jeunes ingénieurs fraîchement diplômés, à l'exemple du palais présidentiel dans la capitale politique de Gitega ou encore le stade moderne de la capitale économique du pays. Un centre régional d'apprentissage multisectoriel a été inauguré sur la colline Rusi, en commune Chombo de la province Karusi, au centre du pays. Ce centre vise entre autres l'amélioration des compétences techniques et professionnelles des jeunes et des femmes pour une meilleure employabilité, ainsi que la contribution à l'amélioration de l'écosystème entrepreneurial en faveur des jeunes et des femmes. ishirahamwe Hyacinth Art House ishirahamwe gihaye ihangiro ryo gukingira ikiyaga Tanganyika ribicishije mu kurandura itatira sando no mu kugihingura. Ibikorwa bya Hyacinth Art House no icambere no gusukura ibiyaga bibishije mu kurandura. Ikibazo ca kabiri no kurihingura rero twege turihingura tugakuramo ibikoresho byo mu nzu, ibikoresho byo kushariza bikozwe mu buhinga bwo kujisha. Ego hanyuma ivyo bikorwa rumva tukaca tubikorana n'abakenyezi bahurikiye mu koperative. Rero ico akari umuce wa gatatu dukoramo. Irindi hangiro ubu naho twihaye akabiri ryo mu guterera mu guhimiriza abantu mu gukingira ibidukikije. Turarima igiterwa cy'ikizino. Guhitamwe ikizino rero ubwa mbere turavye ko ahanini dutunzwe n'uburimyi, twari dukeneye igiterwa kitaza kudusaba isi ndimwa niniya. Aha rero igiterwa cy'ikizino kiza imbere kuko mukora igiterwa cy'ikizino ntabwo dukeneye isi ndimwa niniya cyane. Hama kandi ikizino ni igiterwa gishobora gutanga akazi kenshi cyane. Guhitamo ikizino twararavye mu bindi biterwa, igiterwa cyofasha cyane muri uwo mugambi. Ahantu wabwira nk'akarero koroshe twebwe ubu dukora aha mu ruganda n'abakozi barenga 110. Hari abakozi bandi dukorana nabo boba barenga 5,000. Abo bakozi 5,000 aha ni bahurikiye mu mashira hamwe n'abandi bigenga ku gatwe kabo. Urumva yuko igiterwa cy'ikizino cyashoboye gutanga akazi ku rugero ruhagije cyane mu bene gihugu.
Profondément attaché à la culture du dialogue avec toutes les forces vives de la nation, le chef de l'État burundais a instauré un forum national annuel de haut niveau des jeunes intellectuels au cours duquel ils échangent sur les réalisations, les défis et les opportunités d'investissement et d'emploi. Koperative yo ngaha y'abajene nigira ubumwe na koperative y'Imuyinga. Uvuga uti jewe koperative yo ngaha nije nzobagaburira mwebwe muri Ntahangwa. Imuyinga barakeneye ibivi Bujumbura. Ijya modoka igiyijanye ibivi Bujumbura iciza imanukanye ibifungurwa. Ya koperative muca mwubaka koperative rumeze nka Mutoyi. Urumva no kuvuga ya koperative y'Imuyinga icishora direct atamu komisionnaire. Mwebwe murunguka mbere mukavuga muti reka ntimwirirwe muri igora tuzaturabira abasanzi yo muri. Muri Mayiteke dukora ibintu byinshi. Turi muri domaine ya sécurité électronique. Ni kuvuga turakora ibintu bya fourniture na installation y'amakamera de surveillance. Turakora ibintu by'amakontrole d'accès by'imiryango avec les empreintes digitales. Tugakoresha amakarte. Tugakoresha meme amavisage y'abantu kugira ngo ushobore kugura umuryango runaka. Dufise ibintu bijyanye na sécurité dukora muri Mayiteke. Hanyuma iyi ni projet ya Mayiteke yo gukora bigendeshwa muyaga nkuba. Ubwa mbere tuciyumvira iyi projet twifuza yuko twofasha abantu bagendana ubumuga. Twumvira teske nta kuntu twogira ikintu ingendeshwa uyu muntu ashobora kugira imigambi mugabo akiyunguruza agashobora gushika iyo ari karaja bitamugoye kandi natanguje ishyirahamwe ryitwa Quick Witted Robotic Education Company. Ni ishyirahamwe riha akazi ugwaruka cyane cyane ababa barahejeje amashuri n'abakiri ariko barayiga mu kwigisha abandi ibijyanye n'ubuhinga bwa none ari byo robotique. Nk'akarorero aya n'amatara afasha mu kugenzura uruja n'uruza mu mabarabara akoresha ikoranabuhanga rigezweho kuko yo nyene aramenya imodoka yabaye ya mbere mu gushika akamenya naho ari umurongo munini w'imiduga agaca bariho aha umwanya ugira imiduga irengane ahatari uruja n'uruza runini rw'imiduga akabanza karindiriza. Comme le dirait le président Ndayishimiye, l'ami des jeunes, il n'y a pas d'arme plus efficace comme la jeunesse dans la guerre contre la pauvreté.